nyola jina rasolai kanamu jare candola kanai kiro nyoba bega di ateran tiasa jo jare marangui juo kasya ka adia suran bautang balunta bayi siang malam manyeso kacang nak lai katumbuh bumi anggan manarimo joy ko cinta dan kini cando papitunan tentang purang nan tabang ulu hati nan nyojalan dek pandai rang malenggang dan sangko datang manjalan kiro denai mabuat surat Allah den buang jauh nang mampu hati rusuh nak jania sadonan karu tapi apakah dayo indah di alam nyata di mimpi datang jua ka adia surahan bautang balunta bayi siang malam manyeso kacang nak lai katumbuh bumi anggan manarimo joy ko cinta dan kini cando papitunan kurang nan tabang ulu hati nan nyojalan dek pandai rang malengkan dan sangko datang manjalan kiro denai mabuat surat Allah den buang jauh nang membuat hati rusuh jania sadonan karu tapi apakah dayo indah di alam nyata di mimpi datang jua tapi apakah dayo indah di alam nyata di mimpi datang jua Oke, satu bumper lalu ya dari saya.